Selam millet. Herkesin merak ettiği çöl için bir araya geldik. Siz toplanana kadar hemen kısa bir ayar yapacağım. Hemen şuraya gidip takviye atacağım. Hepsini hemen aynı anda yapacağım. Şimdi şuraya takviye dolduramıyorum. Dolu çünkü. Kapasite yetmiyor. Boşluğu bulduğum an patlatmam gerekiyor. Şuradan yakından çekeceğim hemen. Angry bilmem kim alanı tutmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Geçirmemeye çalışıyor. Sesleri falan da açayım. Çok kısa ayarları yapayım. Hemen döneceğim. Siz toplaşana kadar hemen ayar yapayım. Arkadaşlar çöl çok karışık şu an. Gerçekten öyle böyle değil. 40 ile 10 tahmin ettiğimiz gibi bir olup müttefik olarak hareket ediyorlar. 26 olaraktan elimizden geleni yapıyoruz. Zaten bozulmadıysa ben size haritadaki bazı alanları göstereceğim. Önce şu kısaca hemen yapayım ayarı. Sizin de toplaşmanız zaten zaman alır. Buff'ları falan da basacağım duruma göre. Ben de koştura koştura geldim. Çok soruluyordu, çok merak ediliyordu. Hani yayın aç abi görelim falan filan. Açtım. Hatta şöyle şuradan bufflayayım da öyle açayım. Mavi kullanacağım şimdilik. Bundan da mor kullanacağım. Abartmayacağım. Spare sitese 50 kere kalemi falan kafaladılar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu an sese bir şey oldum. Neden ses duymadığımı, oyun sesi niye çıkmadı şu anda? Onu merak ettim. Ses yok. Ers hoş geldin. Enes hoş geldin. Eyvallah. Allah Allah ya oyunun sesi şey yapmadı. Bir türlü oturmadı. Şu an bildiğiniz dünya birincisi ve ikincisi biliyorsunuz bu çölde. Onlarla kapışıyoruz. İkisi bir oldu. Onlarla kapışıyoruz şu anda yani.
Şu geçtiğim karambol zaten angry mesela. Stesse, spare. Vuran da 10. krallık yani şeyler, kareteler. Şöyle göstereyim açık araziyi. Bak, karate. Şu an ikinci sırada adam bizimle savaşırken 60 milyon güç kaybetti. 60 milyon. Yanlış duymuyorsunuz. 60. Seste falan bir problem yok değil mi ya? Ben niye hiç ses duymuyorum? Tık diye hemen anında canlı açtım. Ayarlamalar falan yapmadım tam. Stes de kaça düşmüş onu da merak ettim. Burada 9 gelmiş bu arada yardıma. 9 bayağı pasif davranıyordu. Gelmişler neyse ki. Yani hatta şöyle göstereyim haritayı. Gördüğünüz gibi hani 456 milyon öldürmemiz var. Sonra 40 var 377. Sonra 10 var. 9 burada. Yani hani hiç hareket etmediler neredeyse. Kendi kapılarında zaten yok. Onların kapılarında da bizim şeyimiz var. 9 pek etliye sütlüye karışmadı. Kendi alanına çekildi. Burada biraz savaş vermişler bakın. 83 milyon. Onda bunu kat 93 milyon diyebiliriz. Onlardan daha çok aktiflik bekliyordum ben işin gerçeği. Bakın her yerde çarpışma var yani gerçekten acayip bir şekilde ama esas bomba olay burada döndü. Ya biz çok fena savaştık. Yani hani öldürme şeyi belli zaten. Ama iki tane dev krallık varken zor, işimiz de zor. Hastaneyi unutmayayım. Şöyle yapayım. Gidelim bir hastaneye. Onu da oto değil de barınma yapacağım. Öncelikle şunları bir halledelim. Sonra barınma olaraktan değişecek zaten. Ya size şeyi de vermek istiyorum. Ses de vermek istiyorum. Şu an sesi halledemedim. Kapataç yapmak da istemiyorum. Ama şunu bir çözmem lazım. Şimdi olması gerekiyor. Allah Allah ya niye olmadı? Çok ilginç. Ernst ben bir seneyi geçti oynamaya başlayalı. Vallahi Çevik evet çok isteniyordu. Beğeni atmayı unutmayalım lütfen ya. Destek olun lütfen. Hatta şöyle yapayım. Kimmiş yabancı ya? Kim var ki yabancı? Ya ben şu sese takıldım. Çok kısa kapataç yapacağım. Siyah ekran olacak. Bilginiz olsun. Çok kısa ama hemen kapataç yapacağım. Sese takıldım bayağı. Her tur hasar artışı demek Enes. O bineğin vurduğu her hasarın yani o binek örnek veriyorum hangi komutanındaysa işte skilliyle vursun ister yeteneğiyle ister düz vuruş hepsinin hasarını arttırıyor demek. Mantık olarak paşa dediğin gibi sonuçta burada dünya sıralamasındakilerle kapışıyoruz ama 26'ında bir namı var. Bizde de öyle şey yok.
Şu an ses çıkmıyor ya oyundan. Ben ona sinir oldum bayağı. Her ayarımızda açık ama ses bir türlü gelmedi. Allah Allah. Şöyle bir çıkışını değiştirsem. Sesle alakalı bir problem yaşıyorum nedense. Bir şey deneyeceğim. Yok, bilgisayardan ses çıkmıyor şu an. İlginç bir şekilde ama bilgisayarımın sesi de açık. Tutuldum mu da tutuluyorum böyle şeylere. Ben buna tutulurken bayrak gidecek. 9'da onun içtimasına vuruyor. Helal olsun valla. Ses konusuna çok takıldım ama. Güzel. Oyundan kapalıymış. Abi bu savaş sesi dinlenmez mi ya? O hangi krallıkta ki? Çevik. Mr. Sneaky. Arif hoş geldin. Alucard YouTuber mı? Paşa yazdığını şimdi gördüm. Doğru yazmışım vallahi. Sesimin değişme sebebi bir kulaklık tak çıkar yaptım. Bir bilgisayar şeyini kullandım. Oğuzhan hoş geldin. Angry buraya kamp kurdu. Şu ses dinlenmez mi ya şu ses? Bak Mr. Beer de demiş. Güzel savaş dönüyor kur kameraları diye. Tabii ben yeni görüyorum mesajları. İlhan hoş geldin. Bir ara çok atıştık sohbetten. Dur. Özel şeyleri çok göstermemek için kapatıyorum. Çok kısa bir kapataç yapacağım ki. Adamcağızın mesajını gördük çünkü. Damon kardeşimiz de yani Emre kardeşimiz de sağ olsun o konuyla ilgili biraz aydınlatmış beni. Mert'cim de yazmış sağ olsun. Tamam şimdi normal şeye dönebiliriz. Açıyorum görseli arkadaşlar. Arka plan sesi çok gelmiyordur diye düşünüyorum. Bakayım. Evet çok gelmiyor. Şöyle geçerken vurmuşlar benimkileri. Bak Stes de kaç kere kaleme vurdu. Burası kalem arkadaşlar. Kaleme bir yoklamalar çekti. Az çok bayrak şeylerini raporlar bu şekilde zayiatlar. Bak bayrağımıza da vurdular kaç kere. Yine Stes de içtimaya vurdu. Bir Mustafa'ya ben vurmuşum galiba. Kavkit bana vurmuş. Atiye ben vurmuştum.
Holivan var. Ama esas kaleme bombalayanlar Spear kaleme vurdu arkadaşlar. Sıfırlamaya çok çalışıyorlar. Ben çok kalkansızdım. Bilerek kalkansızım. Bizde R yok kardeş. Uzun süre bakmayacağım zaman ancak kalkan basıyorum. O da normal yani bakamayacağım çünkü. Spear bir kafa attı. Gördüğünüz gibi 393K'yı bıraktı kalemde. Stes de kafa attı. 271K'da yine o daha dezavantaj çıktı ama yemiyor tabii, onlara bir şey olmuyor. Bir karate madenimi kesmiş abi. Dünya birincisi ya da ikincisi diyeyim çünkü 704-706 milyona kadar çıktı bir ara gücü. Stesse'yi geçti. Şimdi yine düştü. Farm kesti abi. Adam farmımı kesti. Buradan birliklerine bakarız diye şey yaptım. 155 seviye. T8 asker arkadaşlar. Yani şeydeyken bile sakatlayıp göndermişim. Boş geçmemişim. Bu da bir şey. Adam T8 de geliyor, şeyle geliyor falan. Hani benden çok daha iyi. Dünya ikincisi ya da birincisi. 1500 askerini yemişiz çok şükür. Bak Hannibal'la vurmuş. Biraz büyük ihtimal Hannibal'dan kayıp verdi. Sonra Santos'uyla gelmiş. İş bitmiş. Burada çizik atmışız ancak. Abi yüzükleri falan baksana. Bak. Şu an bu 7. 8 hangisi acaba? Ona bakmam lazım. Bu da 7. Bu da 7. 8'i açtı dedi. Açmadı mı 8? 7. 7. T8 yok o zaman. Yani açtı ise bile asker basmamış durumda büyük ihtimal. Çünkü bunlar T7. Süper o zaman. Şu an dikkat ediyorum ben de. Hani umursamadım çünkü açıp açmamalarını. Gördüğünüz gibi savaşıyoruz. Angry vurdu kaleme. Bunu biliyorsunuz zaten. 860K'da o bırakmıştı. Şimdi sohbete bakacağım. Şuraya takviye atayım. Bakacağım. Bak karate burada. Burası var ya, sıfırlandığında ya burası bittiğinde ya bizimki bittiğinde bir rapor gelecek. Bakalım kaç milyon kayıp var. Ben onu çok merak ediyorum. Çevik, ağzına sağlık, eline sağlık. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Cabbar hoş geldin. Aynen yakaladın. T8 değilmiş paşa ya. Şu an T8 açtılar bu arada ama asker basmamışlardır. Ya da kaybettiler. Askerleri ölmüş de olabilir. Bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü sabahtan beri savaşıyoruz. Kaleler 35 seviye arkadaşlar. 35'te açılıyor T8. Hani ne aşamadalar bilmiyorum. Ama asker olarak şu an gördüğümüz kadarıyla yoktu. Hatta tekli raporlarına da bakayım. Ulan Angry yine vurmuş. Bak 7. Bu açmaz zaten de. 7. 7. 7. Hepsi 7 şu an. İyi. İttifak hediyesi alamıyorum arkadaşlar. Günlük limiti doldurduk. Etkinlik geldi. Ondan da bahsedeyim. Paketler çok güzel. Yani net olarak gönül rahatlığıyla belli bir noktaya kadar her gün çekim yapabilirsiniz. Gelişmek istiyorsanız, bu oyuna devam edecekseniz bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü win-win politikası var. Yükleme kazancı var aynı zamanda. Temayı biliyorsunuz veriyor. Üstüne zaten gerçekten de buradakiler çok çok iyi. Ben biraz buraya yöneldim. Kalsedon'dan kaynaklı.
Bir şurası da güzel yani hani yüzük için şart burası da. Binek için de içgörü puanı açısından işte düdük açısından falan güzel. Ha, ben burayı birazcık şey yaptım. Şimşek kristalinden kaynaklı burayı birazcık boşalttım. Şimşek kristali önemli çünkü teçhizatların son seviyelerini basmak için. Şuradan bir de kafa alayım. Şuradan da şu kafaları alayım. Dursun şimdilik. 25'te kalsın. Yarın bakarız. Şu içtimaya da biz bittiğimizde gerçekten şurayı çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak? Tabi bunlar benim kaleleri vura vura şeylerde kazandım. Bir yandan harcadıkça bir yandan kazanıyorum. Bakayım kaç gün uzan? 239 gün. 190'lara kadar düşmüştü arkadaşlar bu. Yani bir 40 gün falan almışım. Şuradan listeyi de göstereyim sıralamayı size. 10 şu an en zayıf halka gibi kaldı. Burada puan açısından ama. Onun dışında 40 öne geçmiş. 9 önde gibiydi ama 900 milyon açılmış. Bizde de yaklaşık 2,5 milyar puan fark var. O da neden? Göstereceğiz şimdi. Spare ve Stesse farkından. Onda da Karate taşımış. Bizde Froike 1 milyar puanı geçmiş. 9. krallıkta bu arkadaş çok güzel kale sıfırlıyor. Yakalarsa affetmiyor. Çok hoşuma gitti. Bazen hani böyle tek tük geziyorlar. Farm kesmeye geliyor işte 60-70 milyon kale. Mesela savaştasın değil mi? Bu adamların affı yok. Ne yapacaksın? Sen de sıfırlayacaksın. Bizim Froike falan o sırada herhalde meşgul oluyor. Bu arkadaş hemen geliyor tak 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 vurup gidiyor. O şekilde şu güçle bakın kimlerin arasında? 400 milyonların arasında, 600 milyonların arasında yerini almış. 171 milyon güçle çok temiz iş yapıyor. Kav kit, mav kit, bilmem ne kit. God King, Spot on. 9'dan biri daha var. Sonra bizden geliyor. 49, 10, 40, 10, 26. Karışık bir şekilde gidiyor. Tabii ki sözlü atışmalar olmazsa olmazı bu işin. Sözlü atışmalar da var ve bu adam gerçekten 61, 63 milyon yani güç kaybetti. 63 milyon kaybetmiş ya şaka gibi. Stesse'ye bakacaktım bak. Nereden? Şuradan bakayım hemen. 704 milyondu. 24 milyonda o güç kaybetmiş. 24 milyon. Ama Karate daha çok kaybetmiş. Temalar çekilmiş hemen. Cabbar yüzükleri atmayı düşünüyorum. Zaten o yüzden yüzeye yatırım yapıyorum. Şu an bu 30'da, bu 21'de, bu da 30'da. Şunu 30'a atıp bunu 40'a atmak istiyorum. Burayı açmışız, temizlemiş bizimkiler. Sürekli destek geldiği için ben atamıyorum. Yer yok, kapasite yok. Biliyorsunuz 3 milyon. Benimki sığmıyor bu asker sayısıyla. Bak Karate ile Froike kapışıyor. Ha bu arada arkadaşlar Karate ile Stesse vs attı. Karate kesti.
Onu da söyleyeyim. Karate alıyor Stesse'yi. Birebir de. VS atıyorlar ha. Öyle ciddi savaşmıyorlar onlar. 10 ile biliyorsunuz müttefikler. Ama VS attılar. Ve karate kesti. Oto dönüşü kapalıydı galiba. Açıkta kalmasın çocuk. Vursun sonra şunu şey yapayım. Bizimkilerin şurayı tutması lazım. Desteği kesmesi lazım ama yani 40'da olduğu için işin içinde çok zor. Baksana karate geziyor. Zaten 3 hesabı var biliyorsunuz. Oktay Başkan da burada. Famous çok güçlü. Bu adamı biliyorsunuz zaten daha öncelerden göstermiştim. Gerçi onun videosunu atamadım. Sonra sildim. Harikada mı Şafak'ta mı ne kapışmıştım. Duvar gibi maşallah var. Gerçekten maşallah var yani. Şey yaptım ya bütün görevleri. Bir tane kalmış. İşte günler buna gidiyor. Çölde biliyorsunuz böyle bir olay var. Görev seçiyorsunuz. Atlım çok çabuk eridiği için atlı çıkartacağım. Angry geliyor yine. Evet, rapora hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Kaç milyon gitti ben çok merak ettim. Bu ne abi? 15 bizden 14 onlardan. 1 milyonluk bir fark var. Şu rakamlarda çok değil. Burada giden asker çok fazla. 30 milyon asker ölmüş burada. 30 milyon. Sen milyon, milyar ne yaptın, ne ettin? Ya gerçekten korkunç ya. Karate 26 defa içeriye adam atmış. Zaten çoğunluğu o öldürmüştür. 29,8 milyon adam öldürmüş. Sonra diğer karate hesabı, şu ana hesabı 19 defa da bu içeriye adam atmış. Alanda da savaştığı için attığı zaten Lubu kompu 1,6 milyon adam öldürmüş. Coffee Please öldürmüş. 30 defa içeriye ordu atmış. 10,8 milyon. Bu da üçüncü. Sonra Oktay, sonra Willow, Angel, Famous 10 defa atmış. Arkangelos bu da güçlü adam. 200 küsür milyon gücü var bunda. Zaten bakın 155 seviye. Bunun da kalesi 35 diye hatırlıyorum. Ha şeye bakalım. Bir hiç şurada 8 var mı? Onu da merak ettim. Yok arkadaşlar. Daha 8 asker hani açsa bile basmak da kolay değil ya. Basamamış demek ki daha hiçbiri. Yok. Hep 7. Dört defa atabildim. Yeni yetiştim. 613K kesmişim ona rağmen.
4 defa atmaya göre iyi öldürmüşüm bu arada. Çünkü üstümdekiler 13, 14. 2 defa da şey atmış GGCMC, o da 520 ama 100k fark var. Denklerimiz burada. Bak 2 defa Adapt atmış, 679k öldürmüş. Ekincan, Monkey 3'er defa. En çok kim öldürmüş? Alican öldürmüş. Tebrik ediyorum. 23 defa destek atmış içeriye. Lubu kompuyla çok fena hasar vermiş. Sonra God King atmış. İşte Froike 4 defa atmış mesela. Bizimkilerde de 8 yok. Daha asker basmamışlar. Açtılar çünkü. Kolay değil arkadaşlar. Bir de şimdi burada milyonlarca asker gidiyor. Hani o kadar T8'i basmak da çok zor iş. Hiç kolay değil. Hemen bir sargıya çekip iyileştirip geri atacağım. Buralarda kapışmalar var. İyi, 9'un hareketlenmesine sevindim. Çünkü bayağı çöl sohbetinde 40'la 10 çok yüklendi. Hani zon birden çıkmıyorsunuz, kalkan basıyorsunuz diye. Ya kapıyı bile korumadan 40'a teslim ettiler. 40 bayağı yürüdü gitti hatta oradan. 40 bunların şehre kadar neredeyse gelecek yani. Aldılar buraları falan. Döngü kulesine yapışmışlar. Bak burada da bir savaş var. Hatta buranın bayrağını yıkıyorlar bağlantıyı. Abo. Ha, şunu da açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Benim hiçbir krallıkla ya da işte kişilerle bir problemim yok. Sadece burada çöl sohbetinde 26'ya da çok laf edildi. İşte hani savaşmıyorsunuz, etmiyorsunuz diye. Lan dedim ne savaşmaması, hani harita zaten her şeyi gösteriyor, kanıtlıyor burada. Ha, kabak gibi görünüyor. Savaşmayan bu mu yani, hani ayıp. Anladın mı? Yani bu bir insana söylenmeyecek bir şey. Savaşmıyorsunuz. Benim kaleme kaç defa mesela içtima kafaladılar. Burada da şuradaki farka bak yani, hani en yakın ittifaklarımızda 100 milyon öldürme farkı var. Ona çok sinirlendim. Haritanın her yerinde hani savaşmış bir ekibiz. Şey değil böyle. Bak 26.8'de burada var. 47.3 mesela Van ittifakı, yani siteseler gelmiş. Yani biz şu kapıya bile gitmişiz, savaşmışız. 4,5 milyon da burada var. 9'la 40 arasında acayip bir husumet var. Birbirlerini çok sallıyorlar. Sebebini bilmiyorum ben. O diyor işte WhatsApp diyor, o diyor, bu diyor, bilmem ne diyor. İşin gerçeği beni de çok ilgilendirmiyor o konu. Çünkü kişisel konular, bir şey diyemiyorum. Yani o açıdan karışık ortalık. Hatta bir bakalım. Önce bir sohbeti okuyayım, sonra çöl sohbetini açacağım. Aleykümselam Splix, hoş geldin. Splix, inan ben kaç saat bilmiyorum. Ben önce 3 saat önce işte biraz tuttuk. Rapora bakayım. 3 saat önce tutmaya, 4 saat düzeltiyorum. 4 saat önce tutmaya başlamışız. Sonra ben 1,5 saat falan devam ettim. Sonra bitti savaş. İşte Stes'e geldi. Hani kafa attı. Herkes durdu. Stes'e ara ara böyle tek orduyla geldi. Beni test etti. İşte hep gözetleme falan attı. Vurdu bana. Baktım herkes duruldu. Stes'te de şuraya ışınlandı. Sürekli beni taciz ediyor. İşte dünya sohbetinde çölde muhabbet dönüyor işte.
öpücük veriyor falan filan diye. Baktım bitti savaş. Ben de çıktım. Sonra bir geldim. Yeniden başlamış. Bayağı da yayılmış. Yani ilk çıktığı saat 4 saat önce. Astra bir komutana göre değişir. Free komutanları daha rahat fullersin. Bak mesela 가벼이 움직이지 말라. ya da 침착하게. etkinliklerden kazanılan bunu kısa sürede fullersin yani. Öyle çok uzun aylara gerek yok. Bunu da fullersin. Bu da geliyor. Morları da fullersin. Bu da. Bu birkaç ay alır. Ya ne fullleyeceğine göre değişiyor. Oyunu biraz tanıman lazım. Hani Skip 4 yıldız arkadaşlar. Yeteneklerini de böyle verdim. 5'leyeceğim bir sonraki çarkta ve Ramses kompuna yerleştireceğim. Jandark'ı da fullersin. Barbaros'u 5'liyorum arkadaşlar. İkinci komp olaraktan yine mızrak, işte Barbaros, Richard ve Boudica arena için koyuyorum. Öylesine de teçhizatlar yaptım. Taşlar attım. Elimdeki çerçöp taşları. Gördüğünüz gibi. Arenada ikinci komp olarak da mızrak kullanıyorum. Kok'tan vazgeçtim. Theodora, Süleyman, onları da bu arada teçhizat yerine diziyorum. Bir de diğeri de neydi işte az önce gösterdiğim. Bunları kullanıyordum. Ya sonra dedim benim sende yok ha. Kraliçe sende yok. Sonra dedim niye mızrak kullanmıyorum? Benim mızraklar güçlü. 5 yıldız. Onlara geçtim. T8'leri açmak bende 3,5 ay sürer diye düşünüyorum. 3,5 ay. 3,5 ay sürer ya. İyileşme hızım mı bitmiş? Yapma be Arif. Vallahi bitmiş. Yani çok kaleye de şey vurdular ya. Mecbur sıfırlamam gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Ortaktan yiyecek. Splix bizim Froike'de, Xavier'de de T8 açık da asker basmamışlar. T8 açık yoksa. Burak hoş geldin. Aleykümselam. Berk hoş geldin. Hakan hoş geldin. Aleykümselam. Emin hesabına bakarız olur. Berk elimizden geleni yapıyoruz. Bu arada gerçekten de rahat tutuldu aslında. Hani böyle hiç böyle çok aşağı falan düşmedi. Tuttuk yani.
Yeni gelen arkadaşlarım beğeni atmayı unutmayalım. Kerem hoş geldin. Şöyle Burak, o tarz hesapların zaten şey oluyor. Ne derler? Pilotları oluyor. Bakın 20 kişiyiz, 10 tanecik beğeni var. Yeni gelen arkadaşlarım beğeni atmayı unutmayalım. Bir like atmak çok zor olmasın ya. Emeğe saygı, destek, sizin için geldim, açtım yayını. Yoksa kendim savaşmasını bilirim. Hatta yayın açınca daha az konsantre olabiliyorum. Çok bakamıyorum. Aslında dezavantaj oluyor. Ya da mesela kalemi işte kalkanı kaldırıyorum vursunlar diye. İçindeki destek falan görünüyor canlı yayında. Öğlen, yani daha doğrusu öğleden sonra o yüzden açamadım. Mesela bak, dibimde bu adam var. Kalkanı kaldırsam anında gelip vurur. Daha önce yaptı zaten. Burada bıraktı askerlerini. Ama şimdi yayındayım. Yayında tabii ki 40'da olanlar var ya da işte Spare'ın arkadaşları olabiliyor. Haber veriyorlar. Doğal olarak hani yayın açmak bu tarz ciddi savaşlardayken biraz dezavantaj yaratıyor bana. O yüzden bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Şöyle geniş açıyla da göstereyim. Etrafımız ablukaya çevrilmiş durumda. Etrafımızı sarmış durumdalar. Burada sarı kim? F ekibinden biri var. 43 milyon güçte yürekli bir arkadaş. Haritaya yansıdı mı acaba son durum? Yansımış galiba, çünkü bizimki biraz daha artmış. Aradaki fark 110 milyona çıkmış. İçeride de tabii o tarafa geçtiğimiz için orada da bir savaş vermiştik. 26.7 milyon da burada kesmiş. ...4.7 burada. Bu arkadaş çok güzel kale sıfırlıyor. Bak, 28 milyonla 22 milyon da burada. Space maşallah 12 milyon yemiş. Şöyle sohbeti de değiştireyim. Çölü açayım hatta. Çöl sohbetlerine bir bakalım. JDM patlamış resmen. 40 ile 9 arasında ciddi bir husumet var. Kanlı bıçaklılar. Bakalım.
Şuradan linki atayım da bari gelip sohbet etmek isteyen, derdini anlatmak isteyen varsa dinleyelim. Çok olaylı bu şeyle. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bizim müttefikte yani 9 ilk başlarda yardımcı olmadı da şu an oldu. Ben yoktum olduklarında. Ben giderken ya zaten hani şöyle haritadan anlaşılıyor kimin savaşıp savaşmadığı. Çok fazla söze de gerek yok işin gerçeği. Ama şu an zaten 9'un tarafında da bir savaş var bu arada. Ee, Bayrağı yıkmışlar, almışlar bu tarafı. Döngü kulesini de indiriyorlar. Bak kale sıfırlıyor Stessa. İşte yani hani bu yüzden çok kalkan indirmek istemiyorlar. Ha, bizde de aynısını yapmaya kalktıklarında ben mesela şey yapıyorum. Açıyorum kalkanı gelsin hesabı. Destekli olarak ama benim kale biraz daha tutabilecek durumda. Hani yine kafa kafaya ya da işte daha fazla zararlı çıkabiliyor karşı taraf. Buradaki gibi. Ya da burada mesela. Burada yani en böyle kafa kafaya çıkılan şu. Ama ekibin olacak işte yani aktiflik olacak. Bak Angry de mesela içlerine girmiş. Kalkansız gördüklerini sıfırlarlar bunlar. O yüzden hani şey 9'da kalkan indirmiyordu. Zon 1'den çok çıkmayı istemiyordu. Çıkmışlar. Ne sohbetler döndü bilmiyorum. Ben de bakacağım şu an merak ettim. Ha bak Fatih gelmiş yazıyor. İşte yani yardıma geldikleri an mesela Fatih'in dediği gibi gelip sıfırlamaya kalktıkları için insanlar da açık arazide mesela hani nasıl savaşacak 9 başka türlü? Açık arazide savaşarak ancak yapabilirler. Şu anki sıralamada şu şekilde ilk 5 göstermiştim bunu ama Splix için bir daha açtım. İttifak bu şekilde. One for All'la bizim Valinor kafa kafaya gidiyor. İkinci sıradayız. Üçüncü ondan Immortal. 4 Divine Imperium. 5 de yine 9'dan. 6 ondan. 7 40'tan. 8 de bizden. Fire ekibi. Aslında 9'da çok fazla aktif kale var da. Bak 3 tane ittifak var ve üçüncüleri bile 3 milyar puanı geçmiş yani. 5 milyar 400 milyon gücü var. Krallık tablosu bu şekilde. Böyle iniyor arkadaşlar aşağıya doğru. Tabi puan kasmak hani böyle düşük kaleler için çok zor. Çünkü kafayı kaldırdığı an sıfırlamak için kalede bitiyor anında bunlar. Şu anda da görüyorsunuz zaten mesela 9'un içine girmiş adam. Takılıyor yani. Hani mesela bunda kalkan yok şu an. Büyük ihtimal destek atmışlardır. Bak. İçlerinde takılıyorlar. Yani bu adamlar için asker kaybı çok önemli olmadığından bodoslama giriyor. Bak karate mesela vurmuş bayrağı. Bayraklık daha çok askerliymiş.
350 asker fazlaymış mesela. Hem de şey hesabıyla vurmuş. İkinci hesabıyla. Ya da 3 müydü bu? 3 galiba. Ya da 3 bu galiba. Arif de aralarına kaynamış ha. Guttaga hoş geldin. Selam. Gat. Gerçi Gut diyorum. 2 O varmış gibi. Ya yüzük sıfırlama gelse keşke ya. Ergün hoş geldin. Eyvallah. Ha sizin sohbetlere bakacaktım bak ben. Şu çöl sohbetlerine bir bakalım ya. Ergün de 40'taydı diye hatırlıyorum. 9 ve 40'ın neden kanlı bıçaklı olduğunu bakalım okuyalım. Alican da yazmış. Saat kaçtan beri ben sohbeti bıraktım gittim. Atışmalar vardı. Karate falan yazdı bana. Niye ciddisin falan filan. İşte dedim onları konuştuk da benim sohbetleri boş ver. Burada tabii burada sohbetler dönüyor. İşte karate yazmış falan. Burada diyaloglar başlıyor 40 ile 9 arasında. 9 kalkan basıp protesto ettiği için 40 kızmış ama 9'un da 40'a bir kızgınlığı var. O adamı aldım, bu adamı aldım, bilmem ne yaptın, şu oldu, bu oldu. Bir şeyler dediler. O bana laf atmış. Burayı geçiyorum. Bunları geçiyorum. Burada Berserker bir şey demiş. Dokuzun aktif kalesi çok bu arada. Adamlar farm yaparak bile puan yapabiliyor o konuda. Oktay da mesela oradan bahsetmiş. Yani kazanmadan bile sırf farmla işte puanla, günlük puanlarla, kale puanlarıyla falan çok fazla kale olduğu için Stealer'da kazanabiliyorlar. Oyunun oradaki saçmalığından bahsetmiş. Sprix doğru. Karate Stesse 1 ve 1'de yendi. Aha. Çok da zorlanmıyor bu arada. Morty yüzük paketleri falan bayağı iyi. Genel olarak paketler iyi. Muhammed aksiyonu kaçırdığın gibi ama her an yeni bir aksiyonda çıkabilir. Böyle duruluyor sonra bir anda hop bir anda geliyorlar. Şu an 49 ile ilgilendiği için büyük ihtimal 26 bayrağına gelmiyorlar. 9'dan Fatih büyük ihtimal. Zaten sohbette bak az çok yazıyor yaşananı.
Ergün de 40'tan diye hatırlıyorum. Bizi övmüş sağ olsun. Oktay da burada bizi şey yapmış ki öyleydi. Biz KVK'da da hani saray için savaşmadık ama alanda savaştık yani. Canlı yayına zaten katılan herkes görmüştür. Bayağı savaş verdik. Angry kalemi bile kafaladı yani. Z1'de bile kalkan basan gördüğünü söylemiş. Zon 1 arkadaşlar. Yani hani güvenli alan. Rakibin girmediği bir alan aslında orası. Damox da bizim savaştığımızı söylemiş. Ya biz ya şu an şu çölde bile iki krallığa karşı yine savaşıyoruz arkadaşlar. Yani hani savaşmama gibi bir şeyimiz yok. Burada uğraşmalardan falan bahsedilmiş. Karateyi kim kaptı, kim getirdi falan. Karateyi ona 40 getirmiş. Bu arada 40 ile 10 savaşmıyormuş. Kale sıfırlama falan yapmıyorlar. Yani o da bir savaşmama aslında. Bildiğin savaşmamak o da. Hani diğer krallıklara gelince kale sıfırlayalım, birbirimize gelince kale sıfırlamayalım. Bu stratejik bir hamle ise bizim de mesela zayıf kaleler kalkan bassın. İşte diğerleri yine biri vurdu da o yüzden kapattım sohbeti. Toplanıyorlar bu arada. Yine bir aksiyon olacak. Karate vurdu büyük ihtimal. Aynen. Yokluyor içeriği. 40 da geldi. Popis. Ufak ufak toplaşmaya başladılar. Birazdan aksiyon başlar arkadaşlar. Ulan o kadar gerçi şimdi kapattık. Satılık hesap varmış arkadaşlar. İlgilenenler. Berk ben de izledim MS'yi. Karate kazandı ama benim izlediğimde. 40'tasın diye 40'ı mı övüyorsun bak. Ben kendi gözlerimle gördüm. Karate'nin ordusu kaldı sahada. Fatih'in dediği de doğruysa yani 250 M'de iki tane kale varsa Kraken yoksa zaten adamlar nasıl savaşacak ki? Savaşamaz gerçekten. Ha, bu adamlarla savaşmak istiyorsanız da şey anlaşması yaparsınız. Kale sıfırlama olmasın. 10'la 40'ın yaptığı anlaşma gibi mesela. Kale sıfırlaması olmasın. Gelin savaşalım derseniz o zaman savaşabilirler.
Peki en sonki KVK'da siz yani adamlar kale mi sıfırlamadı? Karate mesela hiç kale sıfırlamadı mı? ANL. Anıl herhalde. İsim. Fatih sen söyle o zaman hani onunla KVK'da atarken 10 kale sıfırlamadı mı? Kraken yoksa mesela karateye falan ne yaptınız? Yani karatede kale sıfırlıyor. Yok ya Morty ben zaten gözümle gördüm. Karate kazandı. Belki bilmiyorum niye öyle dediğini. Bildiğin gözümle gördüm yani. Stacey kesti. Ona karşı öyle savaştınız o zaman 40'ı da belki bir şey yapabilirdiniz siz. Sarayı almadınız mı? Anlamadım ben. Sizin KVK'yı nasıl kazandınız yani? Sarayı aldınız mı almadınız mı? Şu sohbete bakacağım bir de. Benim dediğimi demiş. Çok ciddi güç kaybettiler bu arada. Bayağı güç kaybetti. Hatta şu an dünya birincisi güç konusunda Jabalalı olabilir. Jabalala çünkü en son 600 küsürlerdeydi. Karate zaten 640'lara kadar düştü. Çok ciddi puan kaybettiler. Steseye sallamış. Neyse çevireyim şey için. Burada aslında çeviri hatası var. 10. krallık 40 olmadan bayrağı taşıyamaz vesaire gibi demek istemiş. Krallık 10 ve 40'ın biraz daha paraya ihtiyacı var demiş. 40'a dur demiş, yardım etmeyi bırak demiş. 10 bizim bayrağı vururken 40 yardım ediyor ya, büyük ihtimal onun için söylemiştir. Güzel rapor demiş Ati. Biz 1.7 daha fazla kaybetmişiz bu raporda. Aynı raporun bendekiyle bilmiyorum. Savaş varken bir anda kale sıfırlamalara başlamış. 40'tan biri demiş savaşa katıldı 9 diye sonunda. Saat o zaman 9'da katılmışlar. 36 dakika önce katılmışlar.
Yine 40'a dur demiş, ona yardım etmeyi bırak demiş. Niye bıraksın, adamlar müttefik. Oktay burada 9'un yılanlama stratejilerine hayran demiş ama ne demek istemiş anlamadım. Onunla 9 da karşı karşıya gelmeye başlamış. Jabalala o zaman şu an dünya birincisi Jabalala. Kendisini tebrik edelim. Birinciliği sayemizde aldı. Çünkü biz burada karate ile Stes'lerin canını yedik. Hemen bir Fatih'in yazılarını okuyayım çünkü ben onların KVK'yı da merak ettim. Bir kere rally'yi düşüremediler. Vallahi helal olsun ha Fatih. Yani ona karşı iyi kazanmışsınız. O kadar karatenin hesabı var. Ve onda da bir sürü kraken var yani. Hani nasıl kaybettiler? İlginç. Şaşırdım. Alamamaları da çok garip. Ha, bir kere rally'yi düşürememeleri hele daha da garip. Ya 40'ta 5 tane karate var dediğinde aslında e, Angry ile Stesse'nin askeri bitmiyor. Yoksa onları da alırız biz yani. Hani biz KVK'da gördük onları. Askerleri 2,5-3 milyon diğerlerinin. Bir yerde bitecek. Ama Stesse'nin bitmiyor abi. Adamın 70 milyon askeri var. Kesiyorsun 65'e düşüyor. Şimdi bak gözetleme atsak kalesinde 60 milyon asker çıkacak yine. Yani farkı değil aslında, böyle Kraken'ler aşırı fark yaratmıyor da sonsuz asker olayı o kadar saçma ki. Yani sonuçta kaleni kafalıyor. Bak Angry bende 870k 860k asker bıraktı. Yani 1 milyon sadece bende bıraktı. Normal bir Kraken olsa, normal bir Kraken'in kaç milyon askeri olur? 7 milyon olsun. 15 milyonlardan falan bahsetmiyorum. 15'ler de artık zaten böyle bandına geçiyor. 300 milyon, 350 milyon güçtekiler oluyor. 200-250 milyondan bahsediyorum. Ne olur? Adam bir durulur. Hadi bir oldu, iki oldu, üçüncüde bir diyecek ki ulan ne oluyor, asker kalmıyor. Bunlarda öyle bir şey yok ki, ona vuruyor, buna vuruyor. Serseri mayın gibi her yere vuruyor, patlatıyor. Arif'cim ne biçim konuşuyorsun sen öyle evladım? Çaktı maktı. Evet, Stes'liği aldı bu arada yani. Ben de gördüm onu. Çöl sohbetinde tartışma bitmez. Evet, bitmez gibi. Gerçekten bitmez gibi.
73 ile 26 kavga etmedi ki hiç. Arif, kimi karıştırdın? Aa bak Oktay abimiz de gelmiş. Krallık ondan. Selam abimiz. Hoş geldin reis. Sohbeti okuyoruz biz de. Global renk keşke olsa, işte şeyi getirdiler ya, Arena'nın global versiyonunu, ama yine kendi krallıkların içinde dönüyor. Onda mesela Stesse Froike'yi yendi ama Karate'ye denk gelmedi. Ne bayrağı? Bakayım. Attığın ne bayrağı var abi? Ulan şeytan diyor şuraya lubunu sok, alan hasarını patlat. Ama neyse. Bak dibimde şu bekliyordur. Gitmiş. Vallahi gitmiş. Ben anlamadım bayrağı. Ha, sohbeti atmış olabilirsin. Bir bakayım. Sohbet var ya, bitmiyor, bak bak. Tık diye yukarı atıyor beni otomatik. Neyse şuralarda kalmışız. Bak bir arkadaş da çok rahatsız olmuş. Bu benim link lan, kimin yayıncısı bu acaba, bilmiyorum. O yayıncıya sallamış. Ben değilimdir diye düşünüyorum. Bana mı sallamış bu? Horny. PowerShell bizim arkadaşımız Arif. Ne kavgası? Göç olsa adamı alacaktık. Süleyman bu arada zaten güçlü. Daimi alev kanatlarının minimum böyle 45 falan yaptın mı alıyor arkasını götürüyor yani. Süleyman kötü değil. Onu çok önceden söylemiştim ben. Süleyman güçlü bir okçu.
Şu mesajlara bir bakayım. Özele bakacağım ama özele sanki bir şey gelmemiş gibi. Bak, genel bir mesaj. Ne güzel bir mesaj. Of, of. Ne yapıştırmış be. Valla bu arkadaşa fena yapıştırmış Freedom. Burada atışmalar olmuş. Bayağı atışma olmuş ya. Burada kendini ele vermiş zaten. Bu arkadaş. Evet, bitti. Burada da özelden bir şey yok abi. Bir mesaj falan görmedim. WhatsApp'a bakayım. WhatsApp'ta da yok. Şöyle haritanın son durumuna bakacağım. 9 tarafı ne oldu? Şurada güncelleme var mı? Burada yok.
40 buradan yaldır yaldır gidiyor. İlerliyorlar bayağı. Stessa aralarında mesela. Mavkit de girmiş. Mert selam. Bir bayrak mesajı falan yok bende şu an. Kraken hesaplar aşağı yukarı 5000 dolardan başlıyor ya. En ucuzu o da. $5000 böyle ucuzu hani artık gideyim kurtulayım diyen bulabiliyorsun. Yani TL karşılığı da 215.000 falan olur. Ve dediğin gibi 500K yatırımla da en fazla balina olur. Fazla olmaz. Zayn'in girdiği kapıya. Burada neye bakayım? Kalkanları mı diyorsunuz? 11'deki kalkanlar mı? Aha. Şimdi 2 milyon erdemi olan adam da bana savaştan dönmüş demesin. Bak bu dönmüştür. 115 milyon, 32 milyon erdem. Berserker zaten aktif. Hadi bu da 10 milyon. Şimdi bu savaştan mı dönmüş? $3.4 milyon erdem. Bu savaştan mı dönmüş? Yapma cevap versen yine de ekme hastalığı.
Stealer'a bakalım. Yani Görkem'e bakalım. Çölü bir bakalım. Geçelim. Morty Kavkid'in erdemi sebebi adam bir tane kompunu çok sağlam kasmış durumda. Onunla inanılmaz puan kasıyor. Onu da çok söylemiştim. Mızrak kasmış o da bu arada. 1,5 milyon alırsa yani biz 1,5 alacağız. Bunlar 3 alacak diye düşünerekten fazladan 1,5 alacağını düşünürsek ne olur? 22 milyon olur. Bizi geçer. 9'u da geçer. Zaten 5'in farkı çok fazla. Onun dışında başka bir şey yok şu anda. Yani 1,4 milyon puan farkı var aramızda. Bu puan farkını açmazsak evet birinci olma ihtimalleri var. İlk 3 hala değişmedi. Xavier'le Froike bayağı kastı. 700'e çıktılar. Stes de 400'lerde. Farmville mi izliyoruz diyor. Morty'lerin de çölünde 42 liderliği götürüyor. 42 alır o çölü. Onu söyleyeyim. 42 çok kalabalık hem de güçlüler. 35 de çok güçlü. Ama 42 yani göçle beraber orası patladı. 42 yer. 42 orayı alır. Zaten yazmışlar evet önde diye. Ben tabii sohbeti yukarıdan aşağı inerek okuduğum için anında cevapları görmüyorum arkadaşlar. Sırayla okuyorum. Kesinlikle ya 42 taş gibi hem çok kalabalıklar hem de çok krakenleri var. Tek savaşıyor 42. Oraya 35 alamaz. Sen 42'yi gördün mü Anıl? 42 zor. 42'nin 60 tane falan kalesi 100 milyonun üstünde. Şimdi buraya baktığımızda 34'ten de bayağı puanlar kasılmış. Karate gelmiş. Aimon, Space yani ilk 10'da bizde 6 kişi var. 26'nın kişisel başarısı da burada daha fazla. Çok daha fazla hem de. 40'tan sadece Stes de var. 34'ten 2 kale var. Ondan da bir tane var. Oktay Reis geliyor musunuz gelmiyor musunuz? Söyle de bilelim ya. Bak burada gelmişsin Josephine'le vuruyorsun. Ona göre bırakacağız salacağız yani. Geliyor musunuz içtimaya? Dinleniyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya Anıl siz bana bir like atın. Siz önce bir like'ı çok görmeyin be. Bak bu kadar izleyiciyiz. 16 like var. Canlı yayında 44 kişi var. 44 kişi nerede? 16 like nerede? Yarısından bile daha az ya.
Vallahi iyi. Hiç desteklemiyorsunuz. Bir bayrağı deneme yapmış. Bu arada Erdem mağazasına bugün girdim mi ben acaba ya? Niye eşyaları seçiyorum? Şuradan geçeyim. Girmişim, bitirmişim, yenilemişim. 997 bin Erdem var. 10 milyonu 3,2 milyon kalmış. Püh. Evet, sohbet bitmemiş tabii burada. Ne demişler? Oktay abimiz aslında burada savaşmadığını söylemiş. Biz de o zaman KVK'da 40'la savaştık deyip şu an savaşmayalım, çölü bırakalım. Öyle yapalım mı abi? Buradasın zaten, soruyorum sana, yapalım mı? Siz 40'la savaşmıyorsunuz yani bu bilindik bir şey aslında. Ama ona da bir yanıtım var zaten. Diyorsun ki 40'la biz müttefikiz. En başından beri zaten bu böyleydi. Ben eyvallah diyorum. Ha, bu yanlış işte. Şimdi başkaları o zaman 40'la savaşmayınca diplomasi ya da eğlence diyorsanız diğerlerine de korkak dememeniz gerekiyor. Ben de buna karşıyım. Yani bir taraf kalkan açıyor diye korkak olmamalı. Onlar da savaşmıyor o zaman diyeceğiz. Ne yapalım? Siz de savaşmamışsınız çünkü. Ama şurada da sen haklısın. Bu adamlar savaşmadan görkem kazanabiliyor. O da oyunun açığı işte. Neden? Çok fazla kale var burada. 9'un çok fazla kalesi var. Farm yapıyor, harika savaşı, şafak muharebesi. Sen 5 tane ordu çıkartıyorsun yani ekip çıkartıyorsun. Adamlar 10 tane ekip çıkartıyor. Daha fazla puan alıyor krallık olarak. Mesela bizde ne kadar fark vardı? Bak fark kapanmış. Adamlar dibimize gelmiş. 300k puan kalmış. 300 bile değil. 260k puan kalmış. Yani savaşarak mı aldılar? En son KVK'yı yenmişler gerçi. Onu yenmişler. Ona da bir şey diyemiyorum. Ama ağırlıklı olaraktan farm yapan bir ekip. Onda da sen haklısın.
Bak bu da güzel sormuş mesela. Dokuzun da yayıncıları var galiba. Küfür etmişler sanırım. Ben kimseyi kırmamaya çalışıyorum işin gerçeği. Hani bir yayıncı olaraktan bir yanlışım oluyorsa, ayıbım oluyorsa herkesten özür dilerim. Her zaman kendi görüşümü görüp savunup yani adil olmaya çalışıyorum işin gerçeği. Benim mesela şu an ne bir ondan çıkarım var ne bir dokuzdan çıkarım var. Sadece olayı anlayıp değerlendirmeye çalışıyorum. Mesela bak çok güzel özetlemiş. Ben burada bu arada çantacılık şeyine katılmıyorum. Onun da sonuçta bir stratejisi var. Onun da bir düşüncesi var. Onlar da kendi yollarına bakıyor. Ve burada benim çölde gördüğüm kışkırtma 40 tarafından geliyor zaten genelde. 40 tarafından bazı Türkler şey yazıyor işte. Oynamıyorlar, savaşmıyorlar, bilmem ne yapmıyorlar deyip laf atışına, laf dalışına giren 40 tarafı oluyor. Bu arada fil etkinliği evet farmla puan kazanılan bir etkinlik. Kale sıfırlama falan yapmaya gerek yok ve anlaşmada yapılıyor filde. Doğru.
Ben de bir yandan sohbeti okuyorum. Çekirdek getireyim. Çekirdek çitleyerek sizin sohbeti okuyacağım. Tekeli hoş geldin. Storm hoş geldin. İkinci birlik mızrak kas. Ya mızrak kas ya da kılıç kas. Okçudan uzak dur. Kenan yapar mıydı gerçekten 40 ona? Bu arada savaş oyunu. İnsan savaş istiyor. Savaşmayınca tabii ki canı sıkılıyor. Yani benim de karşıma mesela geçen Şafak vardı. Hatta canlı yayındayken denk geldi. Rakip gelmedi abi. Ben oyun oynamak için varım. Oyunu oynamak için zaten buradayım, zaman harcıyorum. Rakip yok. Ben Oktay abi o konuda anlıyorum. Ama olay abi sana yapılmamış. Yani 40'a yapmışlar adamlar. Orada bir farklılık varmış. Yoksa evet, insanın canı sıkılır yani. Etkinlik için zaman ayıracaksın, geleceksin, bir heveslisin. Sonra bakacaksın, aa rakip yok. Sıkılıyor canın tabii ki. Bak adam sıkıntıdan merdiveni dövüyor. Ben şeyi merak ettim şimdi. Biz gerçekten hiç savaşmasak 40 ona saldırır mıydı? Bak bizden bahsetmiş mesela. Biz Krallık 2 ile bir anlaşma yapmamıştık. Adamlar istemedi öyle bir anlaşma. İstemeyen adama da niye şey yapmayacaksın, duracaksın ki? Bir de bunu zaten çok söylemiştim ben. Kendi içimizde de konuşmuştuk. Bu oyunun mantığında şimdi Görkemli'de adamlar bir ödül için yarışıyor, değil mi? Bir amaç var burada. Sezon ödülü var. İşte temayı alacaksın. Gideceksin Aslan Teman'la ortalıkta hükümdar olarak gezeceksin. Bir amacın var yani. Oyun bunu etkinlik olarak getirmiş. Kardeşim, bunu almak için yapman gereken kuru kuru. Bak ben kale sıfırlamıyorum. Neredeyim? 82. sıradayım. Kale sıfırlamadan bu adamın zaten birinci olma şansı yok. Görkemli temayı hak etmek için ciddi bir puan yapması lazım. O puanı ancak kale sıfırlayarak yapar. Bunu mesela çok konuştuk. Ve hani bir anlaşma yok ortada. O konuda çok söylenen var bu arada. Evet, benim kulağıma geliyor. Krallık 2 işte komple sizinkiler sildi, süpürdü, yok etti falan. Ben söyledim ama bunu baştan. Bizim Krakenler durmayacak. Durmaz.
Bak biz şu anda da durmuyoruz mesela. Yani durmuyoruz. Şu anda da hani böyle 40'la bilmem kimle kapışıyoruz ama bak babacım şöyle. Furo 2 ilk 4'te. Duruyor mu? Durmuyor. God King 8. Durur mu? Durmaz ki bu. Xavier 13. sırada. Yani şöyle bir çölden bahsediyoruz. Dünya birincisinin, ikincisinin olduğu çölden bahsediyoruz. Bak burada güçleri, altında da erdemleri var. Ben buradan cevap veriyorum, yazmıyorum. İzleyenler dinliyor zaten. Biz zaten savaşçı bir krallığız arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Biz en zor durumda bile kalkan kolay kolay basmayan, basmayı seçmeyen bir ekibiz. 40'la KVK yaptık. Onda da yine zayıf kaleler sadece kalkan bastı. Aha da raporu burada duruyor yani. Daha yeni 2 gün oldu yani. KVK'dan çıktık. Bizde kalkan malkan şeyler öyle yok. Biz savaşçı bir krallığız. Kendimiz de aynı şekilde kalelerimizi sıfırlıyorlar mı? Sıfırlıyorlar. Bir şey demiyoruz. Oyunun doğası diyoruz. Kaleme ben çok mu şeyim? İstekliyim. Angry gelsin de vursun benim kaleme diye. Yani 482k az mı kardeşim? Tam ondan 860 gitmiş ama onunla benim harcadığım tutar denk mi? Aslında ben daha zararlıyım. Ama oyun açısından işte erdem açısından bilmem ne açısından bir yandan benim için daha iyi. Ya da az önce işte daha bugün. Geldi yine patlattı. Geldi yine patlattı yani hani. Vuruyorlar kaleme. Adam farmıma bile vuruyor ya. Dünya ikincisi geliyor farm kesiyor yani. Hani ne yapalım söylenelim mi şimdi adam farm kesiyor diye. Savaş oyunu bu arkadaşlar. Kalkanı evet hani Oktay abi o yönden anlıyorum. Adam diyor ki savaş oyunu diyor. Niye kalkan basıyorsunuz? Hani sizi de yüceltiyor. 9'u da yüceltiyor. Diyor ki güçlüsünüz diyor. Niye yapmıyorsunuz diyor. Ve hani onu da yenmişsiniz aslında. Bence 40'a da deneyebilirdiniz. Denememişler ama o da onların tercihi deyip geçeceksin yani. Bunda yapacak bir şey yok. Vallahi Kenan bilmiyorum onu saldırırlar mıydı? Bu kadar şey yani hani müttefiklik var. Birbirlerini seviyorlar. Ha benim de gönlüm isterdi mesela 40'la 10 bir savaşsın. Dünya birincisiyle ikincisini bir savaşırken gerçek bir savaşta görmek isterdim.
Kim kimin kalesini daha çok sıfırlıyor, kim kimi yiyor, kim savunuyor, kim savunmuyor. Görmek isterdim. Ben de bunu istiyorum mesela. Savaş oyunu. Dünya birincisiyle ikincisini bir görmeyelim mi? Krallıklarının savaştığını. Görelim. Gönlümüz ister izlemek. Yani savaşırlar o zaman Morty bence. Farkı kapatmak için, destek olmak için. Ama bizim onunla aramız iyi aslında. Kötü değiliz bu arada. Yani ben Oktay abilerle bir problemim yok. Bizim Froyke'nin falan da bir problemi yok. Hani 40'a yardım eder mi? Bize bunu yapar mı bilemedim o yüzden. Oktay abi de onun yönetiminde. Yapmaz herhalde. Ha bak Burak'ın dediği de var. İnsan para harcıyor. Tabii ki niçin harcıyor? Savaşmak için. Karşındaki kalkan basınca öyle ekmek gibi kalıyorsun karşısında. İnsanın canını sıkıyor bu durum. Ama bu herkesin canını sıkar bu arada. Sen de para yatırsan senin de canını sıkar. Şafak'ta benim bile canımı sıktı. Rakip gelmedi yani. Ben basmışım, bufflarımı kullanmışım. Buradan almışım buffları gitmişim. Lan bir gittik rakip yok. Bir Allah'ın kulu mu gelmez ya? Yani bir Allah'ın kulu mu gelmez? Canı sıkılıyor insanın. Haklı, onlar da haklı şimdi. Berk siz yaparız diyorsunuz da 10 yapar mı? Bir de onlara sormamız lazım. 10 bizi de sever, biz de onları severiz. Bilemedim yani. Evet müttefik değiliz belki ama sizi daha çok seviyor olabilirler. Morty 9'da girin diyorsun da şimdi 9'a bir bakalım mı? Tamam biz okey savaşıyoruz. Bizim kapımız falan belli bak. Burada deli divane savaş veriyoruz. Bir 9'a bakalım Allah aşkına. 9 buraya gidiyor doğru mu? Gök mavisi kapıya. Kıçında kim var abi? Van var. Bağlantıyı kesmeye geliyor mu? Geliyor. Ne olacak? Bak burayı tabiye atmış Van. Yani bilmiyorum. Tabyası burada 9'un. 2, 4, 5 sıra var. 4 bayrak sonra tabyalarında. 4 bayrak dikebilirler mi? 2 günde valla dikerler. Yani 9 savaşmazsa, kalkanlardan çıkmazsa ya da kalkanlı bir şekilde en azından bu bayraklarını korumaları gerekiyor. Korumazlarsa 9 giremez içeriye. Almazlar. Buradan Zayı geldi. Buradan onlara biz yol versek Zayı girse Zayı girse ancak olur. Ama Zayı de hangisiydi güçlü olan ittifak 9'un? Zayı daha güçlü. 14.4. O zaman şöyle olacak. Zayı'ya biz yol vereceğiz mesela.
Göktürk İttifakı'ndan da güçlü kaleler Zayi'ye geçecek. Zaten 12 saat. Oradan içeriye girecekler. Yoksa zor 9'un işi. Ya ben onun bu kadar güçsüzleştirilmesine anlam veremiyorum. On bence güçlü ya. Nasıl oluyor abi? Yani bu adamlar güçlü ya. Gerçekten ben yediremiyorum. Sanki onmuşum gibi. Hayır şöyle bakıyorum kağıt üstünde. Adamlar güçlü abi. Nasıl hatta şeye de şaşırdım. KVK'da 9 yenmiş. Yani abi 10 güçlü ya. Gerçekten. Bak burada 642 milyon ki bu adam daha sabah bildiğiniz daha sabahleyin 704 milyondu. Bu adam var. Dünya ikincisi burada. Bak şimdi Famous var. Kapı gibi adam bu. Arkangelos var. Arkangelos diyeyim hadi. 35 seviye kalesi var bunda. T8 açacak yakında. Oktay kalesi var. Oktay abimiz var. Burada 245 milyon. Karate'nin bir hesabı daha var. 275 milyon. 175 milyonluk bir kale daha var. 176, 202. Bak 101 milyon ama 154 milyon erdemi var yani. Savaşçı bir adam. 222 milyon yine bir karate hesabı. 132 milyon. 112 milyon. 126 milyon. Abi bu adamlar hani garibime gidiyor bilmiyorum ya. İttifak olarak bak gücüne. 15,6 milyar ve 9,7 milyar yani hani abi bu adamlar güçsüz değil ki. 40'a bakıyorsun. Bir tane ittifak var ha ne jetler ne? Gözünü seveyim jet ne? 484 milyon erdemi var. Bilmiyorum ya. Yani 10 kağıt üstünde benim her zaman güçlü gördüğüm, şey gördüğüm, böyle rakip olarak gördüğüm bir krallıktı. Beni biraz şaşırttılar işin gerçeği. Yani ya da 40'ın gölgesinde mi kaldılar bilmiyorum. Biz 9'u yendik zaten. Patron dediğin gibi biz daha güçlüyüz 9'dan. Bizim F26'yı sokma gibi bir böyle derdimiz yok ki. V26'yla giriş yapacağız zaten. F26 bizim şu an dinlendirdiğimiz kaleler var.
Kara kapılar sahnesi gerçekten ya. Bak video olsaydı koyardım bunu oraya. Şey yapardım efekt olarak da o sahneyi. Ya Anıl ben gerçekten inanamıyorum ya. Dört kule sizde olup yani şehrin hiç düşmemesi, adamların uyku saatini falan mı seçtiniz? Ne yaptınız? Anlamadım ki. Berkçim çıkarın alana da biraz Jed'in tadına bakalım ya. Bu arada Morty bizle kafa kafaya savaş atmıyor o. Hani güçlüler de 40 yardım ediyor her seferinde. Şu kapıdan geçitten beri 40 destekliyor onları. 40 olmasa onu biz rahat alırdık. Bak burada 40 var hep. Yani bir bu kadar da 40'la savaşmışız. Hani 9'un desteğine bakacak olursak 127 milyon askermişler. Bir 40'ın desteğine bak 500 milyon. 5 katı neredeyse. Yani 9'dakiler yanlış anlamayın. Müttefiksiz burada savaş vermişiz. Bu bayrak için de mesela 40 gelip destek oluyor. Alanı 40 kapatıyor. Stes'le kapatıyor, Angry kapatıyor, Spare kapatıyor, Kavkit kapatıyor. Onlar alanı kapatıyor, destek atmayı engellemeye çalışıyor. Ona rağmen bayrak düşmedi mesela. Ama 10 güçsüz değil. 10 güçsüz değil yani. Ben hatta şeyi anlamıyorum. Onun kendini güçsüz görmesini anlamıyorum. Biz zayıftık diyor. Bu çölde zayıf olduğumuz için 40'la müttefik olduk diyor. Abi siz zayıf falan değilsiniz yani. Ben de bunu anlamıyorum. Hah bak tahmin ettiğim gibi abi. Karate marate olmaması lazım. Yani sizin bilmiyorum ya. Hiç almama falan. Yani siz güçlüsünüz. Yanlış anlama bak. Burada kötü niyetle söylemiyorum. Lan 10 alamadığımı falan değil. Yani sizi övüyorum. Çünkü güçlüsünüz. Almanız lazım. Size bu yakışır yani normalde. Yusuf hoş geldin. Arif'imi dinleyelim arkadaşlar. Destek atalım. Lan patron yakacağım bizi. Askerimiz kalmayacak ya. Vallahi kalmayacak. Abi bu çöl sohbetinden yazmışsın ya. Bizim de işte 40'la müttefik olma sebebimiz bu çölde en zayıf görünen biz değil miyiz? Doğal olarak işte stratejik açıdan 40'la müttefik olduk bilmem ne falan bir şeyler yazıyordu. Okuduk hepsini.
Mesela bu sohbete ne zaman girsem 40'tan birileri hep hakaret. Bak kudurun demiş birine. Karakterleri kadınsı demiş. Bu da çok terbiyesiz konuşmuş. Stesli'yi kalkanlı da görmüş olduğunuz arkadaşlar. Dünya birincisi de olsan böyle bir çölde kalkan basmayan adamı hiç belli olmuyor işte sağ sol. Çöl çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli bir çöl. Dostu dosta da kırdırabilecek bir çöl. Ama sırf rahat sohbet etmek için şu an şu savaşlara dahil olamıyorum. Yoksa buradan yürüyen adamları çoktan 50 kere vurmuştum. Abi puan olarak mesela en gerideysen neden bizle müttefik olmayı tercih etmediniz? Ben de bunu merak ediyorum. Mesela neden 40 abi? Hani bizde de yakınsınız. Bizi sevmiyor musun sen? Niye 26 değil mesela? Bizle birleşip mesela Aura Sarayı'na gidebilirdik. Bizi de destekleyebilirdin. Neden 40'ı seçtiğini merak ediyorum. Froike ile de iyisin. Biliyorum. Neden mesela 10, 26 ile destek olmadı? Şu an Görkem'de birinci biziz. Benim askerim var arkadaşlar burada. 2 milyondan fazla asker var daha. O kadar ölmedik. Şurada yakın çekim vs. Başını göremedik ama ortasından yakalamış olduk. Mesela bak Froike ile yakın arkadaşsın abi. Beni de biliyorsun. Niye mesela 26 ile müttefik olmadın? Burada Steeler'da bizi destekleyebilirdi. Neden 40? Geç açtım abi. Ben de geç fark ettim. Bir sonraki PvP'nizi çekeceğim. Buradan naklen canlı hepimiz izleyeceğiz zaten. Ramses'e yine bir Lubu kapışması. Adam gelmiş bak farm atmış. Yemin ederim sohbet olması çoktan vurmuştum. Bu da şov yani gözümüzün önünde.
Şaka maka çok kafa kafaya. Anlık hasar çıkartan kazanıyor ya. Bence Ramses alacak. Yok, kritiği patlatacak şimdi. Patlatacak. Yubu patlatıyor kritiği. Son yani böyle kıl payı. At abi dünyaya raporu da bakalım buradan. Şu VS'yi izleyelim, ondan sonra açayım raporu. Ramses alacak bu sefer. Çünkü ani bir hasar çıktısı aldı gibi. Aa, yedi. Kritiği yedi Ramses. Yok yedi. Çok fena kritik yedi şu sonlara doğru. 10k eksik askerle. Gayet iyi. 400 asker fark var zayiatta. Hasarlara bakacağız biraz ve seviye farkı da var tabi. Bizim Froike çünkü 35 seviye kalesi. Skip koysana abi. Şar yerine. Skip'le daha güçlü olman lazım. Bence Skip'le oyna bunu. Masmavi 35. Göğe giden 50. Sakin 50. Papatya. Of. Attaki süs eşyaları 60 seviye. Burada 60 seviye yok. Binek farkı bayağı var. Ve kırmızı 3 seviye. Oktay abimiz yatırımı yapmış buraya. Sarı 1. Sarı 3. Doğal seçilim. Güzel yetenek. Üstüne attaki de güzel. Yenileme ruh bağı. Ama şunun yerine skip koysan çok daha etkili olursun bence. Kapasite can. Strateji. Gelişmiş taş hem de. Aktif beceri. Strateji can. Aktif beceri. Savunma can kapasite. Strateji. Yenileme ve aktif. Tüm nitelik kapasite ikinci vuruş beceri hasar mı? Şarda ikinci vuruş ne vardı ya? Ha, sen bunu kullanıyorsun, anlaşmazlık yaratmak. Ya bunun için bence değmez abi ya. Hasar oranı çok düşük yani. Oraya daha verimli bir taş koyabilirsin. Yani şu hasar oranı için değmez. %300 falan değil ki. %185. Ya mesela bak, güç dediğim budur, hasar oranı. Böyle çıktılar olursa buna git taş koy, canın iyi, ama %180 için yapma. Yani oraya daha değerli taşlar koyabilirsin. Daha çok işine yarayacak. %180'i desteklesen de bir şey etki etmez o kadar.
Bir gün şey yapalım. Sesli sohbet demiş Burak. Bir gün toplaşalım. Şey olsun. Böyle sohbet gerçekten söyleşi. Söyleşi günü yapalım. Eteğindeki taşlar dökülsün herkesin ama saygı sevgi çerçevesinde. Küfür müfür lütfen ya. Mesela bak bu Ati yani troll bir arkadaş. Çok gelişmemiş taşları. Sitesindeki 119 mu ne veriyordu kudret? Karışık ne varsa yapıştırmış Froike. Kapasite taşları güzel. Zaten şuradan alıyor. Bir tane de buraya koymuş galiba. Aynen bir tane de burada var. Dur hadi Versus'a geçelim bir bakalım. Yine kim kesti? Aha. Hem de yarı canla kaldı. Ne yarı can da fazla. Skip mi koydun abim? Skip mi yapıştırdın yoksa? Ya bak ne güzel insanlar vs atıyor burada. Tam bir arena meydanı, er meydanına dönmüş burası. Ha mızrak getirmiş. Counterlamışsın. Abi yüzüklere bakar mısın ya? Hayalim. Süslere bak. Ama ne olursa olsun abisi CT farkı var işte. Teçhizat farkına bak. Bir yani bir 600 bin buradan güç farkı var. 200 bin buradan kahramanlardan. Yüzükler eşit. Çünkü burada 2 tane 50 seviye var. Binek buradaki daha iyi. Birlikte sağ taraf iyi ama işte ne olursa olsun CT'yi yiyorsun kafana. Geliyor versus. Arthur vs Ramses. Evet, bahisleri alalım. Arthur alır. Baba Yaga'yı boş göndermeyeyim. Çok sıkıldım artık. Yeter. Birazdan yayını kapatırım. Oyuna daha odaklı bir şekilde giderim. Miyamoto geliyor üstüme. Hemen yerime girdiler bak. Arthur. Yani adamın ana kompu. Rahat aldı yani. Çizik yedi sadece. Abim Scipio'm varsa Ramses'te bir Scipio dene. Şöyle daha yakına geleyim ben de. Buff'ım yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dümdüzüm.
Skipli mi bu? Ya yine şarlı gitmişsin abi ya. Oo, söylüyorum ben sana, taktiği veriyorum. Bak, döveceksin. Dediğimi dinle, döveceksin. Daha ne yapayım burada sana? Yayıncı kardeşin sana tiyoyu verdi. Söyledi. Bir şeye bakacağım hemen. Şuradan. Abi karatede basmış kalkanı. Ava giderken avlanma adlı çalışma. Hemen Kiros'u görünce Mia ile CT'leyecekti. Ah ah ah. Bak şimdi, bak bak. Hop. Sürpriz. Of, burada Yoditler, Miyamoto'lar, neler neler. Ama kesti. Abi adamdaki temanın güzelliğine bakar mısın ya? Şunun güzelliğine bak. Bak bak nasıl kükrüyor aslanları. Canavar, vallahi canavar. Baba Yaga'ya sürpriz yapayım yine. Bu buff'lı bu arada. Bana saldırma diyor. Vlad kim ki? Ben onu saldırdım mı ki? Vlad kim abi? Senin dengin değilim be abi. Şu aslanlara baksana, o aslanların beni yer yer. Buffsızım şu an.
Bakayım senin komplara. Yer bunlar beni. Bu çocuklar yer beni. İstersen Lubun ama counter Kiros atalım. Bak sıfır buff. Bende bir buff maf yok. Zayı'ya mı girdim? Vallahi mı? Ya vallahi görmedim ha. Yandan geçerken bak Ati geliyor. Arthur'la hem de. IHX 10. Ha Zayı 9. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın ya. Gözümden kaçmış. Nereden geldi ki Zayı? Burada hep 10 var ya. Aklıma hiç 9 gelmedi. Oğlum Zayı nerede? Ha şurada bak. Vallahi kusura bakmasın ya. Adamcağız girmiş içlerine. Düşman gibi mi? Gerçekten. Ne bileyim. Evet Truva var bir anda. Karate'nin hesaplarına bakalım. 5.3, 6.4. Bu Ati arkadaşımız bana biraz sinirli. Bugün onu kestiğim için çıldırmış durumda. Nerede bakayım onun raporu? Ati. Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet. 187k askeri var. Gücü zaten artı 200 milyon. Yani buradan da belli oluyor zaten. 150'şer seviye kahramanları var. Yüzükler belli falan. Kestim. Sonra bir daha gel demişti. Burada da çok az fark vardı. Dedim ki hani gücüne göre dedim çok az fark var. Bak 200k'ya yakın asker var adamda. Bu kadar olmaması gerek. Bir daha gel dedi. Sonra işte böyle kesince taktı kafayı. Oktay abi, Lubun'u getir istiyorsan Kiros'a. En azından CT'den güç alayım. Hey, hey. هر موقع در توانتان بود آزادی بخش باشید عشق مردم شما هرگز مرد تنوع در مشاوره Bak Ati geliyor. Çok bilendi o bana kesince. باشد که پرچم من تا ابد بر این سرزمین Hemen gelmiş افراشته Arthur'uyla. بماند. Oktay abimizin Lubu kompu da fena. Yatırımın nerede olduğu belli.
Ben de dedim hani bir an böyle şey gibi göreyim ama mavi yüzük koymuşsun ondan. ...46 parçalar ortalığı. John'lar orada. Miyamoto'na geliyorum abi. Şuna bak nasıl kritik yedim belli değil ya. Çizik atamadım. Ama 3 kişi var diyor kafanda. Hepsi bana döndü galiba ya. O yüzden. Diğerleri de döndü. Ortalığa vurduğum için. Aynen. Sıkıntı. Diğer üçüne de şey yapınca fena vurdu. Belisarius birebir de alır ama geleyim. هر موقع در توانتان بود آزادی Şu بخش JDM Ati falan karışmasın diye açıktayım. هرگز مرگ Bak hemen geliyor. Bir vs attırmıyorlar ya. Belisarius birebir de daha iyi. Tabi senin güç farkın, tema farkın her şeyinde daha farklı. Ama atarım. İstersen abi benim kaleye doğru gel. Ati'nin şunu bir yakalayayım da. Gerçi Ati de izlemeye geliyordu videoları. که پرچم من تا ابد بر این سرزمین افراشته بماند. Ati ayrılmıyor ki Ati. O da yayınlara geliyordu. İzliyor olabilir şu anda zaten. Selam vermese de. İzlediğini biliyorum çünkü. JDM de takılmış peşine. Salmıyorlar abi. Biz seninle vs atamayacağız. Baksana. Şu Mian'a gidiyorum. Çok merak ettim. Az önce karambolden miydi? Yoksa Mian aşırı mı kritik vurdu? Skip'te olduğu için. Yok abi çok vuruyor ya. Skip'le beraber Miyamoto falan uçtu ya. Ramses'i de uçuruyor. Miyamoto'yu da uçuruyor. Şuna bak. Çentik atıyorsun adama ya. Yani çentik atıyorsun ancak sakat bırakıyorsun. Bacağı sakatlıyorsun. Canını alıyor. Çok güçlendi bu. Tabii yüzük farkı da bayağı var. 257k ne? 943 ne? Ama yani şu adam nasıl Zug geldi, Ramses uçtu. Bu da işte savaşçıların Zug'u. Oh en sevdiğim şey. Güzel. Baba Yaga'nın bir Ramses'ini deneyeyim şeyle. Lubu ile.
Lubu'ya Lubu mu? İyi öyle deneyelim ama sende buff var Baba Yaga ya. Bende buff yok. Oha be, bu ne? Böyle bir fark yok. Nerede kalen? Burada. Çok bufflamışsın ya. Zayı bizden, Ati düşman. Bakalım. Şuna bak. Böyle bir fark yok. 200 milyonluk adamla atarken bile öyle olmuyor yani. Buff sıkıntı buff. Yüzükleri güzel bu arada. Harbiden güzel yüzük. Teçhizatlar da dörtlemiş Lubu'yu komple. Diğerlerinin de bak Vlad kullanıyor ortada. Ana komp belli yani. Hani bütün yatırım buna yapılmış. Yatırımın nereye gittiği belli oldu Lubu'da. İdeali bu arada zaten bu aslında arkadaşlar da. Mızrakçılar için Vlad da olmazsa olmazlardan. Evet, çöl gördüğünüz gibi arkadaşlar hararetli geçiyor. İnşallah saygı sevgi bozulmaz. Düzgün bir şekilde ilerler. Oyun bu sonuçta. Küfürler havada uçmasın, hakaretler uçmasın. Temiz oyunumuzu oynayalım, eğlenelim. Sorumuz yanıtsız kaldı. O neden bizle müttefik değil, onu da bilmiyoruz. Ne yapalım, sağlık olsun. Yine biz onu seviyoruz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Desteklemeyi, abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz kıymetli. Hoşça kalın, görüşmek üzere.